She come wid di food, Lord, and last week mi see her wid one another man. And now it's a different one that she do. Lord, mi never want she see mi. What a girl, she can take people money. Jesus. Oh. Look pon dat likkle false life one day. Any day I see Tatty girl and her, mi and her, watch her, watch her. Just a walk and a fling up herself fi likkle bwoy dem see her. Mi seh she force right here, her mother need fi tek a grip a she. Nuh want nobody see mi, yuh know. A mango dem a jump di fence and a thief. I have a good mind fi call Mister Sue. Watch dem, watch dem, dem likkle hungry belly bwoy. Every minute dem jump di fence and go over people dem yard, go pick mango. Lord God, dem thief. And it rotted. I wonder if Nikki see mi. I wonder if she see mi. Mi nuh want she feel seh mi a watch her business, like mi nah watch nobody business. Oh. Mi nuh want she see mi and feel seh mi a watch her business. Mi a tell seh people yah, yuh see, man. Auntie Mama, wah yuh a do, fuss inna people dem business again? Yuh see mi a fuss inna people dem business, likkle girl? Mi a look through di window and a exercise mi eye. Yuh too lie. Yuh nuh exercise no eye. Likkle girl, likkle girl, gwaan and leave mi. Auntie Mama, yuh too fast. A gonna call out three people dem mek dem see. Yuh know wah yuh fi go do? Go bathe yuh dirty self. Mama, bathe already. Go bathe yuh dirty self. A gonna tell di woman seh yuh deh a fast. Go inna di bathroom now and go bathe yuh dirty self. Auntie Mama, yuh look fast inna people dem business. Wah yuh just seh? Nuh, mi a go bathe. Okay, go bathe yuhself.